Bungwe alowa mu mgwirizano odzayima limodzi pa chisankho cha chaka chamawa, zinthu zomwe ena akuganiza kuti zichititsa kuti zipani zambiri zithe kupeza mavoti opitirira 50%+1. Ndipo kugwiritsa ntchito mgwirizano wa tonse ngati chitsanzo, katswiri pa zaulamuliro a George Chaima komanso katswiri pa ndale a Vincent Rangel atiuza kuti kuyika malamulo kudzateteza zipani za mgwirizano komanso kulanga zomwe zizaphwanya mgwirizanowo. Kuchokera Tcholo, Luka Beston walemba ripotili. Katswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino a George Chaima wati migwirizano ya zisankho idzakhala ndi phindu pokhapokha dziko lino litakhazikitsa malamulo oyendetsera migwirizanoyi pambali pothana ndi kuchita zinthu mobisa. Makaphunziro lalikulu likuchokera pa mmene tonse Alliance Administration yayendera, pakuoneka kuti pamakhala kunamizana kwakukulu. Ndiye kugwirizana kwawo anthu amenewa kawirikawiri amachitira mwina mchipinda chomata. Ndimaona ngati kuti zimenezonso ena amatengerapo mwayi ochita chinyengo kwa anzawo. Ndiye mwina ngati akhoza kulowererapo kapena kukhazikitsidwa cholinga chonena kuti wina amene waphwanya mgwirizano ngati umenewu azilandiranso chilango chokhwimaso kwambiri. Katswiri pa ndale a Vincent Rangel akuti kuyika lamulo loyendetsera migwirizano ya zipani m'malamulo a dziko lino kungapereke mphamvu ku mabwalo a milandu kuthetsa boma lomwe lizaphwanye mfundo za mgwirizanowu. Mgwirizanowo ukhale ndi lamulo kapena clause yonena kuti ngati tizitheka zimene zachitikazo mwina anthu apite ku khoti kapena kuti mwina bomalo lidzathetsedwanso. Migwirizano imeneyo kumapindulira zipani zokha zolamula. Mukhoza kuona amene wakhalira mgwirizano wa MCP ndi DP ndi migwirizano ina yabwino ndiyonena kuti migwirizano ikhale ndi yosayiniridwa bwinobwino, koma iziziso zingakome ku parliament litakhala lamulo lokhazikika. Izitu zikudza pomwe kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer waonetsa kuti palibe chipani chomwe chikadapeza mavoti opitirira 50+1 paokha ngati chisankho chikadachitika mwezi wa August chaka chino. Pa chisankho cha president cha mchaka cha 2020 zipani zisanu ndi zinayi zidachita mgwirizano omwe udagonjetsa chipani cholamula cha DPP, koma chipasupasu chidayambika patangotha chaka chimodzi pomwe zipani zina mu mgwirizanowu zinalotsa zala chipani cha MCP kuti sichikulemekeza zomwe zinali mu mgwirizano wawo. Bungwe lona za madzi mdziko lino la National Water Resources Authority lalimbikitsa adindo ku Mangochi kuti achenjeze anthu awo kuti madzi akhoza kusefukira mbali mwa nyanja ndi m'mitsinje. Mkulu wa zophunzitsa anthu ku bungweli a Masozi Kasambara amalankhula izi pa msonkhano omwe bungweli limafotokozera komiti ya khonsolo yonse ya bomali za ntchito zake. Akasambara ati pakadali pano nyanja ya Malawi ndiyokwera ndi 30 cm kusiyana ndi chaka chatha, kutero chaka chino akuyembekeza kukwera kuposa chaka chatha. Rafael Munozowa walemba ripotili. Pofotokozera akuluakulu ku msonkhanowu, bungwe la National Water Resources Authority za ntchito yake zimene limagwira, bungweli silinabisenso mawu koma kunena kuti chaka chino mvula ikagwa mmene azanyengo ananenera ndikuti kukhala mavuto akulu kuposa chaka chatha akusefukira kwa madzi. Mmodzi mwa akuluakulu ophunzitsa anthu zinthu ku bungweli a Masozi Kasambara anati choyeneka pano nkuuza anthu kuti asunthe, amene amalima m'mbali mwa madzi asalime, komanso amene ali ndi zinthu zina achotse poopa ngozi yayikulu. Ndipo wapampando wa khonsolo ya boma la Mangochi, Kansala Abdullah Yusuf, anati uthenga waulandira ndipo aupereka kwa anthu kuti amve. Komabe Kansala Yusuf anati ali ndi nkhawa kuti uthengawu ukafikira anthu motani, chifukwa anthu ambiri ali ndi zinthu zambiri zimene achita m'mbali mwa madzi, monga ulimi, zomangamanga ndi zinthu zina zimene sangangozisuntha kamodzi. Boma la Mangochi ndi limodzi mwa maboma amene anakhuzidwa kwambiri chaka chatha kamba ka madzi osefukira a mnyanja ya Malawi komanso mtsinje wa Shire. Malo mwa ZBS ndi Rafael Munozowa. Sukulu ya sekondari ya HHI ku Blantyre yachotsa ophunzira asanu ndipo auzanso kuti akapeze malo ena olembera mayeso atikamba kokolezera zionetsero zomwe zinachitika pa sukuluyi mwezi watha. Mlembi wa sinodi ya Blantyre Anderson Juma watsimikiza polankhula ndi Zodiac kuti sukuluyi itsekulanso ndipo auza ophunzira onse apereke 75,000 aliyense zokonzesera katundu yomwe ananongeka. Katswiri pa nkhani za maphunziro a Wesley Mwambagulu wati ophunzira ochita zipolowe asamaloledwenso kuphunzira sukulu iliyonse mdziko muno. Chikondi Mphande walemba ripotili. Sukulu ya sekondari ya HHI mu mzinda wa Blantyre anayitseka mwezi watha ophunzira atanonga katundu osiyanasiyana pa sukuluyi.
ku Savana kunabuka pakati pa akuluakulu a sukuluyi ndi ophunzira zomwe zinapangitsa kuti ophunzirawa achite zionetsero. Pakali pano akuluakulu a Blantyre Synod ati ayitsekulanso sukuluyi. Mlembi wamkulu wa Blantyre Synod a Anderson Juma watsimikiza poyankhula ndi Zodiac ponena kuti ophunzira ena awachotsa. A Juma ati ophunzira form 4 omwe awachotsa sadzawalolanso kulembera mayeso pa sukuluyi. Iwo aonjezera kuti ophunzira onse omwe abwerera ku sukuluyi awawuza kuti aliyense apereke ndalama yokwana 75,000 kwacha kuti akuzetsere katundu yemwe anawonongeka. Onse amene kuyambira form 1 mpaka na form 4 amene akubwerera amene akuyenera kupereka chindapusa kaya chipepeso chokonzera zimene adawonongazo mwana wina alese 75,000. Katswiri pa nkhani za maphunziro a Wesley Mwambakulu wati chilango chomwe sukuluyi yapereka chithandiza kuti ophunzira asadzawonongenso sukuluyi. Iwo aonjezera kuti nkofunika dziko lino kukhazikitsa malamulo oti ophunzira opezeka kuononga katundu wa sukulu asamaloledwenso kuphunzira sukulu ina iliyonse m'dziko muno. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre m'malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Niko Mphande. Anthu akwati mponda mboma la Mangochi ati ntchito za maphunziro zogawidwa bwino maka kuyambira ku Mkombaphala zingathandize kwambiri kuti dziko lino litukuke msanga. Mfumu Mtonda mwino wake ndi wanena izi dzulo mdera lake pomwe bungwe la Yamba Malawi limapereka katundu wosiyanasiyana ku sukulu za Mkombaphala komwe inati madera ambiri sakutukuka kamba kuti anthu ambiri ndi amene sanapite ku sukulu. Mlembi mundu unaona za chisamaliro cha anthu a Netha Sempere Mgara wati nkhani pano izikhala ya maphunziro apamwamba pokhala ndi aphunzitsi ophunzira ndi kulipidwa moyenera, komanso zipinda zophunzirira ndi zipangizo zolimba zomwe zingapereke tanthauzo ku maphunziro. Tindi zambiri ndi mtolankhani wathu Western Guta. Malingana ndi Mfumu Mtonda, dera lake limatsalira pa chitukuko koma kukhulupirira kuti tsopano sukulu ya Mkombaphalayi ithandiza kukonzekeretsa ana maphunziro aku primary ndi sekondari zomwe zingatsegule anthu maso momwe dziko likusinthira. Iyo yati mbuyomu ana amaphunzira mzisakasa zomwe sizimawapatsa chilimbikitso ndi nyonga zopitirizira maphunziro. Mkulu wa bungwe la Yamba Malawi a Gertrude Kabwazi wati sukuluyi ilimbikitsa ana ngakhalenso makolo kuti ana awo ndi otetezeka ndipo akhoza kumakagwira ntchito zina zothandiza kutukula dziko. Chokhacho koma tikuonanso kuti ndi malo amene ali otetezedwa ku zinthu zosiyanasiyana ngati mvula komanso ziopsezo zina zimene zimabwera ngati ana kuphunzira malo osakhala bwino. Mlembi mundu unaona za chisamaliro cha anthu a Netha Sempere Mgara wati kuti maphunziro akhala abwino kwambiri pali zambiri zofunika kuchita komanso kukhala ndi sukulu zotere paliponse mpaka kumadera ovuta kufikako kuti zaka zoyamba za mwana aliyense zikhale zokonzekera maphunziro. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a National Bank a Akosa Hiwa, popeza pali zambiri zofunika kuchita pa maphunziro, amanga sukulu zotere zinayi zokhala ndi mipando, matebulo, zimbudzi ndi kitchen ku Mangochi, Lilongwe ndi Mzimba ndi ndalama zokwana 107 million kwacha, ndipo wapempha kampani zina kuti zilimbikitse ntchito zothandiza kutukula umoyo wa anthu. Ndine Western Guta ku Mangochi. Mukonera nkhani pano pa Zodiac, tindi zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Of activism against gender-based violence. Unite to end violence against women and girls. Every day, I wake up early to sell tomatoes at the market. It is my way of providing for my family. I save every little bit I can for my daughter's education. When I refuse to give him the money, he beats and scolds me. I work tirelessly in our field, and he barely lifts his axe to help. He gave our daughter to an older man in exchange for money. Our daughter got pregnant at a tender age. She gave birth to a beautiful baby girl. But the man rejected the baby because he only wanted a male child.
There are several channels of assistance if you or anyone you know has experienced any form of gender-based violence. You can visit your nearest police station or visit your nearest hospital or public health authority. Or call the toll-free helpline for support and guidance. Dial 5600 if you are a victim or know anyone who is being victimized. Osamavutika ndi makala ino. Introducing Malawi's first sustainable takulandiraninso tionenso mitu ya nkhani zipamene upitirira. Akatswiri pandale ndi ulamuliro wabwino ati pakufunika kukhazikitsa malamulo oyendetsera migwirizano ya zipani. Bungwe la National Water Resources Authority lachenjeza anthu kumangochi kuti madzi akhoza kusefukiranso mbali mwa nyanja ndi mitsinje. Sukulu ya sekondari ya HHI ku Blantyre yachotsa ziphuphu pa dziko lonse omwe kuno ku Malawi kunachitikira kusalima. Achilomba ati ndi udindo wa nzika za dziko lino kuonetsetsa kuti adindo akubwera poyera ndipo lamulo likugwira ntchito paopezeka kuchita katangale. Suwira Wanda walemba ripoti ili. Polankhula pamwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pa dziko lonse omwe ku Malawi kuno unachitikira kusalima, ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la ACB Hilary Chilomba wati bungweli kuti lizibwera poyera ndi kudziwitsa Malawi zomwe milandu ya katangale ikuyendera. Akunkuyu ayamikiranso bungweli pomwe tsopano likupitiriza kuonjezera ofesi zake pofuna kufikira anthu onse mdziko lino. ACB atsegula ofisi ku Mchinji komanso ali mapulani otsegula ofisi ku Karonga komanso ku Mangochi. Cholinga ndi chakuti iwowa ndi bungwe la anthu. Bungwe limenetsedwa ndi Amalawi limatumikiranso Amalawi ndi Amalawiwa akupezeka ku madistrict kapena ku madera kumene nthawi zina samatha kufikira kumene kula ACB ndi amango aona ngati ndi bungwe lake loyima kwina waye kumbali limene sangalifikire. Tsikuli amalikumbukira pamutu kuti kuneneza ziphuphu ndi katangale ndi udindo wa aliyense. Pamene zokonzekera chisankho cha chaka chamawa zikupitirira, chipani chatsopano chabadwa National Youth Alliance chimene atsogoleri ake akuti chidzapikisana nawo pa chisankhocho. Mtsogoleri wa chipani cha Vasco Majopa wati masomphenya awo ngati chipani akulunjika posintha momwe nthambi zaboma zimagwirira ntchito kuti zitukuko zizipita patsogolo. Wini Luwembe walemba ripoti ili. Mtsogoleri wa chipani cha National Youth Alliance Vasco Majopa wati ndizodandaulitsa kuti zipani zimayamba ndi kutha mdziko lino opanda kuthandiza posintha miyoyo ya Malawi. Iwo ati choncho ndikuyenera kuti dziko lino likhale ndi atsogoleri a ndale achinyamata omwe angabweretse nzeru zatsopano. Majopa ati achinyamata mdziko lino tsopano atopa ndi kumangogwiritsa ntchito pomawuza kuti ndi atsogoleri amawa. Ifeyo ngati anyamata tatopa kuti tizimva kuti Malawi ndi cheya wa maiko onse osauka. Tatopa chifukwa kamati Malawi ndi cheya wa maiko osauka ndi kuti tonse a Malawi ndife macheya anthu osauka ndi achinyamata chitonzo chimenecho sitikuchifuna. That's why tonse achinyamata palibe kuti kaya ndi kumpoto kaya ndi kumwera kaya ndi kuvuma kaya ndi pakati, ife zimenezo tilibe. Ife tangobwera ngati majenizi ngati anyamata amene tili ndi kuthekera kosintha dziko la Malawi kuchoka amene lili lero kukafika pena. Mmodzi mwa anthu omwe amayankhula pa zinthu zosiyanasiyana mdziko lino a Victor Chipopsa wati izi zadza nthawi yake pomwe anthu mdziko lino akufuna kusintha pandale. Taonapo mbuyomu chaka cha 2018 chipani cha UTM chikupangidwa patangosala miyezi 10 kuti tipange chisankho. Ndiye ndikuona ngati kuti nthawi imenepo kuti inagwirapo ntchito ayi. Vuto lomwe lilipo ku Malawi kunoko ndikuti atsogoleri ambiri omwe tili nawo pano atsogoleri oti tayesa andi achinyamata ambiri akhumudwa ndi mautsogoleri omwe akhala alipowa. Kuyamba kwa chipanichi kwadza pomwe pangotsala miyezi yochepa kuti mdziko lino muchitike chisankho. Tsopano tioneza masewero. Mmodzi mwa aphunzitsi a timu ya mpira wamanja ya dziko lino Mary Waya wati osewera achilendo a timuyi akonzekera kuonetsa luntha lawo masewero amene timuyi isewere ndi timu ya South Africa lero. Queens ndi timu ya South Africa imene imadziwika ndi dzina loti the Spar Proteas akumana madzulo ano mu mpikisano wa African Netball Championship umene wayamba dzulo mu mzinda wa mu dziko la Namibia.
matimu a Malawi ndi Namibia anapambana ndi zigoli zochuluka masewero awo otsegulira dzulo. Sambanda ndi ripoti. Matimu a mpira wamanja a mayiko a Malawi ndi South Africa ayamba bwino mpikisano wa chaka chino wa African Netball Championship pamene onse anapambana masewero awo mu tsiku loyamba la mpikisanowu. Timu ya Malawi Queens imene ikuoneka yachilendo kamba kuti ili ndi osewera atsopano inagonjetsa timu ya Zambia ndi zigoli 52-39 pamene timu ya dziko la South Africa inagonjetsa Kenya ndi zigoli 74-29. Pamene matimu awiriwa adzikonzekera kukumana m'masewero ena chakumasanaku, timu ya dziko la South Africa yaponderera timu ya Malawi kangapo konse kamene akumana kuphatikizapo ku mpikisano oyamba wa dziko lonse kuchitikira mu Africa chaka chatha. Komanso mwezi watha omwewu timu ya South Africa inagonjetsa timu ya Malawi mu mpikisano wa International Test Series mu mzinda wa Johannesburg. Mmodzi mwa aphunzitsi a timu ya Malawi Queens, Mere Waya, wavomereza kuti awa akhale masewero ovuta koma zotsatira za masewerowa zitha kukhala zodabwitsa kwa anthu kamba kuti osewera achisodzera amene abwera mu timuyi akuonetsa mtima olimbikira komanso kufunitsitsa kuchita bwino akakumana ndi timu ya South Africa. Ali ready kuti akawasewere game ya bwino, kuti akasewere zimene waphunzira ndi zimene akuziwa, akasewere mpira odekha kuona na wina ndi nzake kuti asamakangoponyerana chisawawa. Iyi timu ya South Africa pakuti masiku ambuyo mudi imatisokoneza koma lero ife tipita ndi mtima uchiona kuti tikasewere mpira tikaonesese kunena kuti timu ya South Africa yo yedziwanso kuti yakumana ndi timu ya Malawi imene yapanga training. Kotsiriza kamene timu ya Malawi Queens inachita bwino mu mpikisano wa African Netball Championship ndi chaka cha 2022 pamene inalandira mendulo ya siliva pokhala yachiwiri ku mpikisanowu. Ndi nkhani imeneyonso tafika mapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Akatswiri pa ndale ndi ulamuliro wabwino ati pakufunika kukhazikitsa malamulo oyendetsera migwirizano ya zipani. Bungwe la National Water Resources Authority. Activism against gender-based violence. Unite to end violence against women and girls. Or Public Health Authority. Or call the toll-free helpline for support and guidance. Dial 5600 if you are a victim or know anyone who is being victimized. Fikani ku Build Africa. Pay less and get more at this year's mega anniversary promotion. Come on!